5 obat batuk pilek alami yang mudah ditemukan. 1. Jahe. Zat antiinflamasi dan antibakterinya bantu meredakan tenggorokan gatal dan melegakan pernapasan. 2. Madu. Antimikroba alami yang menenangkan tenggorokan, meredakan batuk. 3. Kunyit. Kurkumin bantu meningkatkan daya tahan tubuh dan melawan peradangan. 4. Bawang putih. Alisin bersifat antivirus dan antibakteri, mempercepat pemulihan. 5. Air hangat dengan perasan lemon. Bantu melancarkan lendir, sumber vitamin C, dan menenangkan tenggorokan.